Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут ацы рӕсугъд сӕрдыгон бон. Абон у цыппӕрӕм нудӕсӕм июнь ӕмӕ та нӕ фӕнды ацы бонты актуалон хабӕрттыл ӕрдзурын. Уӕвгӕ, хурхӕтӕны мӕйы дӕр ис бирӕ ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ. Уый дын фӕстейы аззадысты сывӕллӕттӕ хъахъхъӕныны бон, кӕрдӕгхӕссӕнтӕ, Уӕрӕсейы бон, Реком, уый Цъӕйы комы цӕрджытӕм, фӕлӕ ӕппӕт Иры аланты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ та Реком бӕрӕг кӕндзыстӕм сабаты, дыууын фыццӕгӕм июны. Уымӕй уӕлдай ма ацы мӕй уыдзӕн Уациллайы бӕрӕгбон. Райдайдзӕн къуырисӕр дыууын ӕртыккӕгӕм июны. Ӕнӕмӕнг ӕм раздӕхдзыстӕм ӕмӕ бӕлвырддӕр ӕрдзурдзыстӕм йе гъдӕуттыл. Ӕз та ма зонын, Арсен, хурхӕтӕны мӕй бӕрӕггонд кӕй цӕуы балалайкӕйы бон дӕр нымад у уырыссаг рагон национ инструментыл, Уӕрӕсейы символтӕй иу. Фӕлӕ уӕддӕр уырыссаг адӕмы удыл та нымад цӕуы баян, фӕзынд 1970 азы. Уӕдӕ ӕнӕхъӕн дунейы ӕппӕты рагон инструмент та у флейтӕ, ссардтой йӕ Германийы археологон къӕхтыты. Арсен, кӕд ӕмӕ музыкалон кусӕнгӕрзты кой скодтам, уӕд нӕ абоны равдыст дӕр уыдонӕн снывонд кӕнӕм. Разы дӕн. Уӕвгӕ алы бӕстӕй дӕр ис йӕхи национ инструменттӕ, сӕхи истори ӕмӕ сӕ адӕмы ӕгъдӕуттимӕ. Мах абон иннӕ бӕстӕты кой нӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ раздӕхдзыстӕм нӕхи Кавказмӕ. Ис нӕм стыр адӕмон музыкалон инструменттӕ уадзӕг куыстуат. Цӕуы йыл 34 азы. Йӕ саразыны фӕнд уыд, уыцы рӕстӕг фабрикӕ Терчы чи фӕллой кодта, уыдоны хъуыды. Фыццаг аразын райдыдтой Цӕгат Кавказы арӕхдӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, ахӕм фӕндыртӕ. Фӕстӕдӕр ӕрмдӕснытӕ рацарӕзтой ирон национ хъисын, дала ӕмӕ дыууадӕстӕнон фӕндыртӕ, къӕрцгӕнӕг, уыимӕ нӕ сыхаг адӕмты музыкалон инструменттӕ дӕр. Архайынц, сӕфтыл нымад чи сты, ахӕм рагон уадынгӕрзты сног кӕныныл. Уӕдӕ цымӕ куыд бакусын хъӕуы, цӕмӕй адӕмон инструмент рӕсугъд зӕла? Сӕйрагдӕр зӕрдиагӕй Альбинӕ. Дӕнцӕгӕн та уын нӕ видеоӕрмӕг, кӕцы дзурӕг у аивад бынат кӕй ссары куыд хистӕрты зӕрдӕты, афтӕ кӕстӕрты дӕр. Зонӕм ӕй, ирон аивад чи уарзы, уыдоны нымӕц гыццыл нӕу. Чысыл не сты Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕд дӕр. Сӕ фылдӕр сфӕлдыстадон хуызы бахсыстысты хъӕууон аивадон къордты. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сывӕллӕттӕ уым банкъарынц уарзондзинад адӕмон инструменттӕм. Фӕлӕ ма ахсджиаг у кӕстӕрты курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад раргом кӕнын. Раст ууыл ӕрвылбон дӕр архайы Ӕрыдоны аивӕдты скъолайы ахуыргӕнӕг Тауытты Виталий. Абон у нӕ студийы уазӕг. Дӕ райсом хорз, Виталий. Райсом хорз, Виталий. Хорз. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды мӕ бӕллицыл ахъуыды кӕнын. Кӕд ӕмӕ дыууӕ тауытты курдиатджын адӕмы хсӕн бадт фӕдӕн, бацархайдзыстут ыл, цӕмӕй сӕххӕст уа? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг, Альбинӕ. Стыр бузныг уын. Виталий, ды нӕм ацы райсом схӕццӕ дӕ Ӕрыдонӕй, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, бирӕ фӕсивӕды фӕнды абон адӕмон инструменттимӕ базонгӕ кӕнын? О, ӕцӕгӕйдӕр берӕ сывӕллӕтти фӕндуй архайун. Ма айдагъ Ӕрдонӕй нӕмӕ нӕ цӕунцӕ, фал районӕй, Нартигъӕуӕй, Хъӕдгӕронӕй берӕ алкӕцити цӕунцӕ. Ӕндӕр районтӕй дӕр ма нӕмӕ ӕрбацӕунцӕ, ӕма нӕмӕ Дур-Дурӕй дӕр ахур кӕнунцӕ. Берӕ сувӕллӕнтти фӕндуй ма мах дӕр мах дӕр син дӕттӕн бунат син дӕттӕн, кӕми ахур кӕнонцӕ. Ахӕм фадат сын ис, нӕ? Мӕнмӕ цымыдисаг цы кӕсы, арӕхдӕр цавӕр инструмент равзарынц фӕсивӕд? Абон актуалон кӕцы у се хсӕн? Тӕккӕ актуалондӕр ӕй ирон инструменттӕй ку зӕгъӕн, уӕд дала фӕндур. Дала фӕндур уой фӕсте цӕуй хъисын фӕндур, уой фӕсте ба цӕуй дууадӕстӕнон фӕндур. Нур сувӕллӕнттӕмӕ хъӕбӕр Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Ечи инструменттӕ ку фӕйнунцӕ, уӕд фӕдзӕунцӕ, мӕн ӕма фӕндуй сӕ ахур кӕнун. Ма мах дӕр уобӕл архайӕн, цӕмӕй сӕ бон уа сӕ ахур кӕнун, еуобӕл. Виталик, дӕхемӕ цал ахургӕнӕг ес? Сувӕллӕнттӕмӕ ес еуинсӕй сувӕллони, кӕбӕл цӕуй фараст анзи, кӕбӕл минкъийдӕр, кӕбӕл дуадӕс. Куыд загътай, афтӕмӕй дала фӕндыр дӕр, домра дӕр, абон нӕм ӕрбацыд хъисын фӕндыримӕ, сусӕггаг нӕу, рохуаты аззадысты. Фӕлӕ уӕддӕр уыцы сабитӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕ равзарынц, нӕ? Ӕмӕ фӕнды бафӕрсын, кӕм сӕ базонынц, сӕ кой кӕм фехъусынц, цы фӕзӕгъынц хӕдзары? Сӕ фулдӕр мӕнӕ социалон хузӕгтӕй ка уоми парахат кӕнунцӕ видеотӕ, ма сувӕллон видео фӕййинуй, ма бафӕндуй уой дӕр сахур кӕнун. Ӕнӕмӕнг дӕумӕ ӕрбацӕуй ма фӕззӕгъуй? Ну, айдагъ мӕмӕ не рбацӕунцӕ, фал мӕнмӕ дӕр цӕунцӕ. Нотный материал ке фӕззӕгъунцӕ, ӕгасдӕр ӕй зонӕн, нӕййес уойбӕрцӕ. Нӕййес, нӕййес. Вал сумах ба кӕцӕй есетӕ? Фулдӕр мӕн адӕмон музыкӕ ка ӕй, уомӕн транскрипци скӕнӕн, нотный транскрипци. Мах еумӕ цӕгъдӕн. Кӕцидӕр гъуддӕгутӕ мӕн уруссагау зӕгъгӕ на слух ӕнцондӕр ка уони на слух сахур кӕнӕн, зиндӕр ка уони ба уже транскрипци скӕнӕн нотный, ма еутеми архайӕн. Мама, е нхуси хай ба еске бахӕссуй? Ӕнхус нин кӕнуй нӕ разамонӕг, не скъолай разамонӕг Дулати Туган. Афӕрчи берӕ гъуддӕгутӕ скодтан, кӕд еутӕ зӕгъун ӕнгъезуй. Инструментти нӕмӕ фӕккӕсуй, мӕнӕ нӕмӕ ес нур ансамбль Арвайдан хуннуй, образцовый номхӕссӕн уже. Берӕ кемидӕрти адтан, Уӕрӕсей дӕр адтан конкурсти. Ма нӕмӕ абон куд уотӕ нӕмӕ кӕсуй. Кӕми дарӕсӕй нӕуӕг дарӕстӕ нӕмӕ ес, кӕтрӕстӕ кизгуттӕн, биччотӕн хӕдӕнттӕ. Ма нӕмӕ абон кӕми еуми кӕсуй. Ӕ цӕрӕнбон берӕ. Зонӕм ӕй, национ инструменттыл арӕхдӕр кӕй фӕцӕгъдынц адӕмон классикон музыкӕ, нӕ? Фӕлӕ, зӕгъӕм, Виталий, бынтондӕр цы не сфидауид, зӕгъӕм, мӕнӕ хъисын фӕндырыл. Цавӕр цагъд? Ӕнгъезуй классикӕ дӕр, ӕнгъезуй цӕмӕннӕ. Хъойраг нӕ уодзӕнӕй, ӕнхус дӕр ма нин бакӕндзӕнӕй. Виталик, дӕхемӕ ба куд кӕсуй, хӕче сӕумӕ, хӕче рӕстугъд сӕумӕ чи хуӕздӕр бафедаудзӕй нӕ студий? Кӕчи цагъд? Тӕккӕ уни ракӕндзӕнӕн. Стыр бузныг дын, Виталий, тынг рӕсугъд. Цӕй саразут. Ӕз мӕхи ӕрдзы хъӕбысы баппӕрстон, ацы райсом цыма уым фестадтӕн, раст афтӕ. Фӕлӕ цы ма мӕ фӕнды зӕгъын, Виталий, зонын ахӕм адӕмы, кӕцытӕ фӕзӕгъынц, хер уыцы ӕртӕтӕны базмӕлын кӕнынӕн цы хъӕуы, зӕгъгӕ, ома тынг ӕнцон у хъисын фӕндырӕй сахуыр кӕнын, уырыссаг балалайкӕйы дӕр ма афтӕ дарддӕр. Ды та куыд ӕнхъӕлыс? Фыццагидӕр уоми гъӕуй зӕрди куд цӕуай чи гъуддаг, куд адӕймаги хабар чи бафӕндуа, уой цифӕнди зин ку уа, уӕддӕр ӕй абон искӕнун. Адӕймаг бӕллец ку уа, ӕцӕгӕй мӕнӕ зӕрдӕй ку цӕуа, уӕд цифӕнди зин ку уа, уӕддӕр ибӕл байархайдзӕй ма ин рауайдзӕнӕй. Виталик, дӕхуӕдӕг ка куд райдӕдтай цӕгъдун? Мӕхуӕдӕг ахур кодтон колледжи, фӕндурбӕл мӕнӕ ӕнӕуой фӕндур ка ӕй, уобӕл ахур кодтон. Ма еу бон Хотти Олег ӕрбацудӕй, ма ӕрбахаста хӕццӕ инструмент. Хъисын фӕндыр, уӕхӕн инструмент ке еуӕдз уой ӕнгъӕл дӕр нӕ адтӕн. Зудтон ӕй мӕнӕ хустӕбӕл фӕййинӕ, кӕмидӕр телевизорбӕл фӕййинӕ, музейти, фал цӕгъдунибӕл ке ӕнгъезуй, мӕнӕ къохи райсунӕй ке ӕнгъезуй, уой ба нӕ зудтон. Ма хеудӕй мӕ къохмӕ райстон, ма хеудӕй ардӕмӕ алли бон дӕр архайун ечи инструментбӕл. Виталий, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй абон ирон музыкалон национ инструменттӕ аивады фылдӕр парахат кӕной. Мах уынӕм ӕрмӕстдӕр ирон фӕндыр, нӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй. Мӕнӕ рагон кусӕнгӕрзтӕ та цӕмӕй фӕзыной, уыдон дӕр ӕмӕ актуалон уой. Нур куд зӕгъӕн, фӕндури расагътай, фулдӕр фӕндурбӕл цӕгъдунцӕ. Уой туххӕн ӕма мастертӕ фулдӕр ес. Мастертӕ фулдӕр ес, удта акӕнӕн ӕнцондӕр ӕй. Ачи инструмент ка ӕй, уомӕн бабӕй Ӕрӕги сӕ райдтонцӕ кӕнун. Мастертӕ минкъийдӕр ес. Уӕдта мӕмӕ гӕсгӕ ахургӕнгутӕ дӕр минкъийдӕр ес. Ахургӕнгутӕ дӕр минкъийдӕр ес, ӕма инструмент хъӕбӕр зӕронд ӕй, фал ибӕл архайун ба райдтонцӕ. Хӕрзӕрӕджы, нӕ? О, ӕрӕги райдтонцӕ архайун, мӕмӕ гӕсгӕ ахургӕнӕг дӕр, мастер дӕр минкъийдӕр баунцӕ. Фал нур фӕстагӕрдӕмӕ фулдӕр кӕнунцӕ мастертӕ дӕр, ахур кӕнунцӕ сӕхе. Виталий, ирон фольклорӕй скъуыддзаг фехъуыстам, фӕлӕ ма мӕнмӕ тынг цымыдисаг кӕсы ацы райсом. Исты фӕсарӕйнаг уацмысӕй гыццыл скъуыддзаг куыд сфидауид цымӕ хъисын фӕндырыл? Ис ахӕм гӕнӕн? Ес, ӕнгъезуй бавзарун. Альбина, зоныс ӕй цавӕр цагъд у? Тынг зонгӕ уацмыс. Ӕнхъӕлдӕн, кӕцыдӕр кинойӕ, нӕ? Кӕцы кинойӕ? Ӕртӕккӕ йӕ уайтагъд нӕ рымысдзынӕн. Ӕз та йӕ зонын. Ӕмӕ зӕгъ-ма йӕ. Королек птичка певчая. Ага, кастӕ сӕм уый бӕрӕг у. Ӕнӕмӕнг. Стыр бузныг дын, Виталий. Хетӕгкаты Къостайы куыд загъта, уый зоныс? Хъисым фӕндыр дала ӕмӕ дыууадӕстӕнон фӕндырыл цӕгъдын чи зоны, уыдон уӕлдай курдиатджындӕр нӕлгоймӕгтыл нымад уыдысты. Ды хауыс ӕнӕмӕнг уыдонмӕ, ӕмӕ дын стыр бузныг абон дӕ арӕхстдзинад кӕй равдыстай, де руаджы кӕстӕр фӕсивӕд дӕр кӕй ахуыр кӕнынц, кӕй зонгӕ кӕнынц семӕ. Абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, тыххӕй дӕр дын бузныг. Сымахӕй дӕр Хуыцау саразӕд. Арфӕ кӕнӕн, Виталий, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Альбина, ӕз нырма хӕрзӕрӕджы базыдтон, музыкӕ иронау уадын кӕй хуыйны, уый. Раст, Арсен, уадын, ома музыкӕ, инструменты руаджы бахъары алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр, ассуры фӕллад, ратты цин ӕмӕ амонд. Уӕдӕ уадындз та у Ирыстоны нӕ фыдӕлты ӕппӕт рагондӕр музыкалон инструмент. Уӕвгӕ, адӕмон уадын инструменттӕ дих кодтой цалдӕр къордыл. Улӕфонтӕ, уасӕн, удӕвдз, уадындз, фидиуӕг. Хъисонтӕ, дыууадӕстӕнон, хъисын, дала ӕмӕ хъырнӕг фӕндыртӕ. Фӕстӕдӕр ӕрбафтыдысты цӕвгӕтӕ, доули, къӕрцгӕнӕнтӕ, гуымсӕг. Иннӕ къорд та сты пневматиконтӕ, ома ӕлхъывд уӕлдӕфӕй архайӕг. Уый у ирон хъандзал фӕндыр. Алы инструменттӕн дӕр ис йӕхи райгуырд, не сфӕлдыстадон царды. Цымӕ цавӕр бынат ахсынц музыкалон кусӕнгӕрзтӕ нӕ иннӕ уазӕджы царды, уый та радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Нӕ уазӕг та у ирон ӕвзаджы райрӕзты центры наукон кусӕг Бтемыраты Таймураз. Дӕ райсом хорз, Таймураз. Дӕ райсом хорз, Таймураз. Райдзаст райсом кӕнӕд. Нӕ студийы дӕ арӕх суазӕг кӕнӕм, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс. Уый тыххӕй мӕ дӕ бирӕ зонаг, алывӕрсыг адӕймаг, уый дын историйӕ райдай, уӕдӕ ирон ӕвзаг парахат кӕныс, уый мӕ ма дӕ фӕндагамонӕг дӕр нӕ, гид кӕй фӕхонынц, уый. Фӕлӕ а фӕстаг рӕстӕг та де ргом раздӕхтай музыкалон инструменттӕм дӕр. О, цӕгавто алы хатт дӕр ӕхсызгонӕй ӕрбацӕуын зӕрдӕрухсӕй ӕмӕ цалдӕр азы размӕ фӕцалх дӕн музыкалон инструменттыл цӕгъдыныл. Ӕмӕ райдыдтон дала фӕндырӕй. Мӕнӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕсныдӕр чи цӕгъды, ахӕмтӕ бирӕ и. Фӕлӕ иннӕ инструмент та у уадындз. Ирон уадындз. Истон уроктӕ, балхӕдтон мӕнӕй мӕ фыццаг уадындз, фыццаг дзы фу кӕнын сахуыр дӕн, стӕй онлайн истон ахуыртӕ ӕмӕ уый фӕрцы базыдтон цӕгъдын. Мӕ фыццаг мын цӕгъдтытӕ амонгӕ кодтой, стӕй кӕцыдӕр цӕгъдтытӕ мӕхӕдӕг дӕр фӕлвӕрстон ӕмӕ сӕ мӕхӕдӕг ахуыр кодтон цӕгъдын. Таймуразмӕ дӕ цы сразӕнгард кодта? Дала фӕндыримӕ абаргӕйӕ уадындз бирӕ чысылдӕр у ӕмӕ хӕссынӕн рог, кӕд дзурынц, фыййауы инструмент дӕр уый тыххӕй уыди. Ӕмӕ фӕндагамонӕгӕй фӕкусын ӕмӕ хохмӕ куы ацӕуын, уӕд мемӕ айсын мӕ адӕмӕн хӕхбӕсты мемӕ чи вӕййы, уыдонӕн ӕрцӕгъдын мӕхицӕн дӕр ӕхцон вӕййы. Мӕ сӕ хъӕлдзӕгдзинад хӕссыс. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ахӕм атмосферӕ саразын. Уадындзмӕ де ргом цӕмӕ аздӕхта, уый бамбӕрстам, фӕлӕ дала фӕндыр та? Дала фӕндыр рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр мӕ фӕндыди истӕуыл сахуыр кӕнын. Мӕнмӕ музыкӕ кӕддӕриддӕр диссаг касти. Ӕр адӕймаг куыд райсы йӕ къухтӕм гитарӕ, науӕд ӕндӕр исты инструмент, ма дзы музыкӕ зӕлы. Ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕхӕдӕг дӕр куы афӕлварин уыцы дӕсныйадыл иу гыццыл ацахуыр кӕнын. Мӕ рауади, адӕймаджы куы фӕнда, йӕ зӕрдӕ куы бӕлла, уӕд нӕй гӕнӕн ӕмӕ ма сахуыр уа. Адонӕй рахизгӕ та ма кӕс цавӕр инструментыл цӕгъдын зоныс? Нырма ницавӕр. Чи зоны, фидӕныл мӕ къухы бафтдзӕн хъисыныл сахуыр кӕнын, уый дӕр мӕ фӕнды, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр нырма мӕ не Махмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕрмӕст адоныл нӕ бауромдзынӕ. Таймураз, иу хъуыддаг у национ инструменттыл цӕгъдын, иннӕ хъуыддаг та сӕ дӕхи къухтӕй аразын. Мах ӕй зонӕм, кӕй сарӕзтай уадындз, уый дӕр. Абон сӕ мемӕ не рбахастон, фӕлӕ иннӕ инструменттимӕ абаргӕйӕ уадындз бирӕ ӕнцондӕр саразӕн у. Уый тыххӕй ма раджыйӕ цӕмӕй кодтой. Сӕнк, уырыссагау борщевик, уый-иу ралыг кодтой, цас сӕ хъуыди, уыйбӕрц йӕ хъӕдын бахус кодтой, дыууӕ хынчъы дзы асыгътой, ӕмӕ уыцы дыууӕ хынкъӕй уыдис цӕгъдын ирон цӕгъдтытӕ. Ӕмӕ фӕстӕдӕр куы фӕзынди, зӕгъӕм, згъӕр, хъӕугӕ чи нӕ уыди, ӕртоппы хӕтӕл, зӕронд топпы хӕтӕлӕй дӕр-иу сарӕзтой. Ӕмӕ ныр адӕймаджы къухы цы бафты, йӕ бон цавӕр хӕтӕл у ссарын? Ӕфсӕйнагӕй, нӕ? Ӕфсӕйнаг, пластмасс, дуканимӕ бацу, дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайы, уый райстай, бӕлвырд рӕттӕ дзы ахынджытӕ кодтай ӕмӕ цӕгъдгӕ. Фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр у хынджытӕ раст бынӕттӕ акӕнын. Гыццыл куы фӕрӕдийай, уӕд дӕ уадындз бӕлвырд хъӕугӕ нотӕтӕ нал ахсдзӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр у, куы йӕ рафыссай, йӕ аргъ иннӕ инструментимӕ абаргӕ дӕр аслам у. Инструментӕн 2000, 4000 уый аргъ нӕу. Далатимӕ, хъисынтимӕ куы абарай, уӕд райсымӕ цӕгъдгӕ. Фӕлӕ йӕ балхӕнын диссаг нӕу, йе ппӕты зындӕр у сахар уын. Мӕхӕдӕг дӕр иу уадындзы ӕрӕджы балӕвар кодтон иу чызгӕн. Фӕндыди йӕ сахуыр кӕнын, фӕлӕ фыццаг фу кӕнын дзы куы базыдта, уӕд ӕрбайсӕфт. Уый тыххӕй ма вӕййы адӕм балхӕнынц уадындз, мӕнӕ дзы цӕгъддзынӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ афтӕ хуымӕтӕг нӕу. Хъуамӕ дзӕвгар рӕстӕг рацӕуа, цӕмӕй йыл ацахуыр уай. Хъуамӕ алы бон дӕр ыл цӕгъдай. Алы бон дӕр ӕм куы нӕ дӕ фӕнда, уыцы фӕндон дӕм алы бон дӕр, алы райсом куы нӕ гуыра, уӕд уыцы уадындз дӕм хызсӕн ис, кӕмӕй нывӕрдтай, уым. Фӕлтау уый дӕ къухмӕ дӕр ма ис уӕд. Уымӕ дзы нӕ сахуыр уыдзынӕ. Дӕумӕ Таймураз ис алыхуызӕттӕ, уӕддӕр мӕ фӕнды бӕлвырддӕр ӕрдзурын ууыл. Истӕм хъӕдӕрмӕгӕй уадындз дӕр, ӕфсӕйнагӕй дӕр, фӕцӕгъдыс алыхуызӕттыл, нӕ? Цагъд кӕцыйыл рӕсугъддӕр фидауы? Ӕрфидауынӕй куы дзурӕм, кӕцы фидауы, кӕмӕн куыд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, афтӕ. Хъӕдӕрмӕгӕй мӕм рӕсӕгӕнӕй, уый тыххӕй мӕ хъӕдӕрмӕгӕй фыццаджыдӕр зын ссарӕн у. Ма ис, фӕкӕнынц сӕрмагонд тростниккӕй. Ахӕм хъамылгӕрдӕг зайы ӕмӕ уадынгӕрзтӕ цӕмӕй фӕкӕнынц, фӕлӕ хъӕдӕрмӕгӕй уадындз тынг зын цӕгъдӕн у. Йӕ конд афтӕ у, ма ныры домӕнтӕм гӕсгӕ цы мелодитӕ, уыдон дзы зын ацӕгъдӕн ис. Ӕмӕ уый хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу, фӕлӕ ӕнцондӕр вӕййы цӕгъдын згъӕрӕй, алюмин, ӕрхы уадындзӕй. Зӕгъӕм, цас фидардӕр уа йӕ хъӕд цӕмӕй конд у, уый, уыйас, зӕгъгӕ, цъӕхснаг тыхджындӕр зары. Фӕлӕ, зӕгъӕм, пластмассӕн йӕ уӕз рогдӕр у ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ цӕх дӕр фӕлмӕндӕр у. Кӕмдӕр уӕд ма Бетъырбухы уыдтӕн ӕмӕ згӕ чи нӕ кӕны, ахӕм трубайӕ. Кӕмдӕр ссардтам уӕззау труба. Мӕ ёмӕй скодтам, барӕсугъд ӕй кодтам, ӕртъивын райдыдта, фӕлӕ йӕ куыддӕр къухмӕ райстон, афтӕ бамбӕрстон, кӕй фӕрӕдыдтӕн, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ уӕз ахӕм уыди, ӕмӕ йыл адӕймаг хӕцын нал фӕрӕзта. Чи зоны, хӕцӕнгарзӕн дӕр бӕззид ахӕм уадындз. Фӕлӕ стӕй сарӕзтон электриктӕ цӕмӕй фӕпайда кӕнынц, ахӕм пластмасс хӕтӕлӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ай дӕр уыцы хъӕдӕрмӕг у, уыцы ӕрмӕг. Ӕмӕ уыцы уадындзимӕ арӕзт дӕ Чувашимӕ, нӕ? Нӕ, фыццаг араст дӕн, ӕмӕ цӕмӕй багажӕн ма фидон, уый тыххӕй афтид къухӕй ацыдтӕн. Ма уым дуканимӕ бацыдтӕн, кӕцы мӕ хъӕуы, ахӕм труба равзӕрстон, ӕмӕ уым дуканийы акодтон. Мӕ цӕттӕ уадындз. Афтӕ тагъд нӕ, афтӕ рӕвдз кӕнгӕ у? Куы зонай, уӕд. Уый зонгӕ нын ӕй абон дӕр равдыстаис, демӕ рбахастаис, схъацӕнтӕ цы хъӕуы, уыдон, нӕ? Ӕнӕмӕнг. О, исты мастер-класс дӕр ис. Ӕмӕ ӕз дӕр уадындзы хицау бауыдаин, Таймураз. О, фӕлӕ хаттӕй-хатт вӕййы мӕ фӕрӕдыдтӕ ӕмӕ та дын ӕндӕр кӕнинаг фӕвӕййы. Ӕнӕмӕнг, Альбинӕ, атӕхон ӕмӕ дын труба ӕрбахӕссон. Ӕнӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уадындз ахӕм диссаджы цӕгъдӕн у, ӕмӕ нӕдӕр ыл ӕхситгӕнӕг исты ис, ӕхситгӕнӕн, нӕдӕр йӕ хылфы исты афтид хуымӕтӕг. Ерыл, зӕгъӕм, хынчытӕ дӕр куы нӕ уаид, уӕддӕр дзы цалдӕр алыхуызон зӕлы уыдаид ацӕгъдын. Гыццыл раздӕр Таймураз загътай, абоны боны домӕнтӕм гӕсгӕ, зӕгъгӕ, уацмыс. Уый цавӕр у, дӕ хорзӕхӕй, фехъусын ма нын ӕй кӕцы райсом? Уый куыд ӕмбаргӕ у? Ныр инструменттӕ аразгӕ сты нотӕтӕм гӕсгӕ. Ма вӕййы диатоникӕ, хроматикӕ, ома цал нотӕйы йӕ бон у ацӕгъдын. Ӕмӕ ер кӕд рагон уадындзтӕн сӕ фылдӕрӕн дыууӕ хынкъы йеддӕмӕ нӕ уыди, уӕд нырыккӕттӕн та цыппар сты. Ӕмӕ уыцы цыппарӕй фылдӕр мелодитӕ ацӕгъдын. Ныры композитортӕ чи сарӕзтой классикон мелодитӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт мелодитӕ дзы нӕ ацӕгъддзынӕ, фӕлӕ дзы кӕцыдӕртӕ и ӕрцӕгъдын. Табуафси, фехъусын нын кӕцы райсом рӕсугъд уацмыс. Хорз. Тынг рӕсугъд, сыгъдӕг, нӕ? Ӕнӕмӕнг абон нӕ равдыст тынг рӕсугъд рауайдзӕн, Альбинӕ. Фӕлӕ ма цы бамбӕрстон, улӕфӕнтӕй дзы тынг бирӕ кусын хъӕуы, нӕ? О, фыццаг рӕуджытӕ чи сты, уыдон хъуамӕ ацахуыр уой. Ӕмӕ фыццӕгты афтӕ мӕм касти, цыма мӕнӕ шариктӕ дымсын. Ӕгӕр ныддымсынц, нӕ? Уыйау. Мӕ цыма ленк фӕкӕнын, ленкгӕнӕг дӕн. Фӕлӕ стӕй ацахуыр дӕн, ер хохмӕ цӕуын дӕр мын ӕнцондӕр фӕци. Ӕмӕ, чи зоны, буарӕн дӕр пайда у. Не нӕниздзинадӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пайда у. Фӕлӕ ма абон цӕмӕй дала фӕндыр ма райсӕм нӕ къухмӕ, уый гӕнӕн дӕр нӕй, Таймураз. Дӕ хорзӕхӕй. Уый гӕнӕн, уадындзӕй дӕр ма уын стӕй ацӕгъддзынӕн ноджы истытӕ. Ӕнӕмӕнг. Иу кафт Альбинӕ. Эх, адӕймагмӕ цӕрын ӕрцӕуы, куыд рӕсугъд у. Тынг диссаг, тынг. Бузныг дын, Таймураз. Стыр бузныг. Алыхуызон фӕсарӕйнаг классикон мелодитӕ дӕр дзы йӕ цӕгъдӕн ӕрмӕст ирон нӕ. Уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, ӕмӕ фӕсарӕйнаг музыкӕ афтӕ рӕсугъд сфидаудзӕн нӕхи ирон уадындзыл. Аргъ кӕнынц ма уымӕн йе вдисӕн национ инструменты концерттӕ, зӕгъӕм, фӕсивӕд кӕуыл фӕцӕгъды. цӕмӕй фӕцӕгъды рагон бал. Сӕ концерттӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц адӕмӕй дзаг, билеттӕ ӕлхӕд. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕрыгон фӕсивӕд ахӕмтӕ сӕ зӕрдӕ кӕмӕн зӕгъы, уадындзӕй сахуыр кӕной, ахӕмтӕ бирӕ не сты, хъыгагӕн. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг йӕхӕдӕг нӕ равзары инструмент, фӕлӕ инструмент равзары адӕймаджы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Стыр бузныг дын, мӕнӕ дӕу хуызӕн курдиатджын фӕсивӕд нӕм фылдӕр куы уа, парахат куы кӕна видеоӕрмӕджытӕ нӕ социалон хуызӕгты, уӕд кӕстӕртӕ дӕр фылдӕр кӕсынц ӕмӕ архайынц. Афтӕ уыдзӕн. Таймураз, махӕн ма нӕ эфиры ахӕм ӕгъдау ис, ӕртӕккӕ хъуамӕ ды ацы чыргъӕдӕй сисай гӕххӕтт ӕмӕ хъуамӕ бакӕсай, уый уыдзӕн нӕ боны уынаффӕ. Цымыдисаг. Бауынаффӕ нын кӕ ацы райсом. Кӕдфӕнды дӕр дӕ зӕрдӕмӕ хъус. Тынг раст ныхӕстӕ. Таймураз, ма дӕ зӕрдӕмӕ фӕхъусыс? Куы цӕгъдын, уӕд кӕддӕриддӕр зӕрдӕмӕ хъусын, ӕнӕ уымӕй цагъд нӕ фидауы. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг дын. Куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй алы инструментӕн дӕр ис йӕхи аргъ ӕмӕ нысан, йӕхи фӕзынд. Афтӕ музыкӕйы сӕхи бынат ӕрцахстой адӕмон кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Раст нӕ равдыст дӕ райсом хорз Ирыстоны нӕ рубрикӕтӕ куыд ӕрцардысты, афтӕ. Ӕмӕ куыд нӕ, алы къабазы специалисттӕ уын раргом кӕнынц бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Цӕй уӕдӕ та сӕм абон дӕр байхъусӕм. Уӕ райсом хорз нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ! Ӕз дӕн Ӕлборты Алисӕ, мемӕ ис Цхошвили Фатимӕ ӕмӕ абон мах сымахимӕ ӕрцӕттӕ кӕндзыстӕм дыгурон салат. Фатимӕ, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма нын, уый тыххӕй та нӕ цы бахъӕудзӕнис? Уый тыххӕн нӕ хъӕуы дыууӕ помидор, сыгъдӕгӕй кодтам йӕ цармӕй. Гранат, ӕнгуз, сӕкӕр, хъӕдындз, соевый соус, нуры ӕмӕ зелень. Цӕмӕй райдайыс? Райдайӕм помидортӕй. Куыд уынут, рауадис нын ӕнцон кӕнӕн салат. Бирӕ рӕстӕгыл нӕ бахъуыди. Уӕ хорзӕхӕй акомдзаг дзы кӕнут. Фембӕлдзыстӕм та нӕ ног равдысты. Бӕлвырд у, музыкӕимӕ цард ӕнцондӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр кӕй у. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕмон инструментты гӕнӕнтӕ сты тынг уӕрӕх, сӕ миниуджытӕ хъӕздыг ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ. Гъемӕ уӕ кӕд абон сразӕнгард кодтам национ инструменттӕм уе ргом раздахынмӕ, уӕд ӕнтыстджынӕй уӕ къухы бафтыд семӕ зонгӕдзинад. Рӕсугъд фӕндтӕ ӕмӕ уӕм хъуыдытӕ ӕвзӕрын кӕнӕд. Уӕ зӕрдӕ та ӕрвылбон дӕр музыкӕ куыд агура. Нӕ равдыст уын ӕххуыс ацы хъуыддаджы. Лӕвар та уын кӕнӕм рӕсугъд музыкалон композици. Уӕ бон уӕхи фӕндиаг уӕд, фембӕлдзыстӕм та! Фӕндагыл.